Sudah masuk anu, salat jamaah. Salat jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah maghrib, insyaallah sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah senantiasa melimpahkan rahmat, taufik, dan hidayahnya kepada kita semua, sehingga kita berkumpul di tempat yang sangat mulia ini dalam rangka untuk melaksanakan salah satu kewajiban kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu sembahyang maghrib kita yang dilaksanakan secara berjamaah. Kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah maghrib yang sama-sama dimuliakan Allah, sebagaimana biasa, yang setiap malam Senin kita melaksanakan kajian, dan insya Allah pada kesempatan ini, yang kajian kita yaitu tentang masalah salat jamaah. Oleh karena itu, insya Allah yang akan membawakan kajian kita pada malam hari ini adalah Al-Ustaz Doktor Kiai Haji Abdul Malik Ridho, S.Hi., M.A. Beliau adalah Pembina Pondok Pesantren As-Salman, Kabupaten Sidrap. Oleh karena itu, pada kesempatan ini kepada beliau kami persilakan dengan hormat. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sininna tomalebbi ki hadir, pada sukkuru maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simatana ritu idi maneng mancaji saba atau pada engkaki ritu hadere ri lalenna onrong mabbarakkae untuk papole ritu siaregana amal madeceng ya, insyaallah mancaji ritu saba atau pada salama ri lino, makkutoparo salama matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat dan pappasalama sukku mannennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli Muhammad. Jamaah yang dirahmati oleh Allah, insyaallah bacata iye wenni iyanaritu okkoni tujunna sempajang berjamaah. Ya. Jadi, yasengnge sempajang berjamaah, iyanaritu sempajang ipapole, sempajang perlu, ya. Ipapole secara bersamaan, ya. Jadi, ada imam, ada makmum. Nah, itu berjamaah. Ya. Minimal iyaro makmumna engka seddi tau. Ya. Jadi, ko engkana imam seddi, engka tona makmum seddi, itu sudah dianggap berjamaah. Ya, berjamaah yasenna. Aga appalanna ero narekko berjamaahki, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Salatul jama'ati afdalu min salatil fardhi bi 27 darajah." Iyaro narekko massempajang berjamaah, keda Nabitta, masero lebbi na iya massempajang tungke. Iyarega sholat secara sendiri, sendiri-sendiri. Bi 27 darajah, 27 derajat bedana. Aga yaseng 27 derajat, seolah-olah itu satu kali kita sholat berjamaah, itu nilainya 27 kali kita sholat dalam satu waktu. Nah, itu hebatnya. Jadi ko sitauki ritu manennungeng sempajang berjamaahta, berarti angkena sempajatta iyaro 27 taung. Kalau 10 tahun kita aktif sholat berjamaah, berarti iyaro angkena sempajatta seolah-olah kita sholat 270 tahun. Ya, itu hebatnya. Itu nassabari tepat berjamaah mega ladde tu sarona. Ya. Nah, ukur kelebihanna. Makanya itu selama madisi-disiki, selama magala-galaki, lao-laoki itu mabberjamaah ko masijid. Karena maladde sisala narekko komi bolata massempajang. Biasa to ero ko engka to itanai magi de taro idi masina massempajang muka ko bolaku. Cocok ni massempajang, tapi de bajang maddapi. Ikka 27 massempajang ko ri bolata, lao tungke, nappa ritu pada sisaki mabberjamaah ko masijid. Nah, jadi luar biasa sarona ritu tauwe, narekko loi ritu mabberjamaah ko masijid. Nah, itu penting kita renungkan, ya, supaya wedding mancaji motivasi ri seseta maneng, ya, tujunna iya sempajang berjamaah. Selagi madisi-disi, pa iyatu matu engka sewa wettu, to melo ritu lo masijid, tapi de naga pakkulleatta. Secinnaku kasi lo mabberjamaah, tapi we de na kasi ulle lo masijid. Itete bawang di tau ritu lo masijid. Ya. Nah, kemudian seterusnya, ye sempajang berjamaah termasuk itu disyariatkan untuk makkunrai. Ya. Ya, tania bawang urane dianjurkan mabberjamaah. Namo makkunrai. Ya. Jadi, iyaro makkunraie malleppi-leppi matotu appalanna narekko lo mabberjamaah ko masijie. Ya. Jaji aja taccengngi ritu baineta lo masijie mabberjamaah. Ya. Nasaba lolongeng mutoi ritu appalang mega narekko lo mabberjamaah ko masijie. Ya. Ya, jadi aja tahalangi ro selama ritu melo lo masijie. Tentu dalam kondisi ya aman. Ya ko aman-aman moki, silakan ke masjid. Jadi makkunrai. Ya. Nah, kecuali kalau misalnya iyaro keadaannya tidak memungkinkan, ya, misalnya marocai, bahaya, tidak aman. Nah, maka dia di makkunrai ku bani bolata. Tapi sekarang ini alhamdulillah, ya, dianggap idi amang mori tu, koloki idi masiji makkunraie. Ya. Jadi aja tacciang lo masiji baineta, makkunraita. Ya. Nah, yang menjadi biasa masalah, nacciangi lo masiji mabberjamaah, tapi de nacciangi lo mappasa. Kira-kira lebih aman pasar atau masjid? Lebih aman masjid. Ya. Ya. Jadi, yakko amammui kondisinna ero kampongnge, de namarigaga tu makkunrai lo berjamaah ke masiji. Pada-pada berani dia. Apalagi makkokkoe rata-rata macawe masiji pole bolata. Apalagi narekko iyaro tauwe makkunrai macoa-coa toni umuru'na, saya kira itu lebih aman lagi. De'na gaga gangguang. Ya. Apa iya ko melo ganggu? Nababba ko tu tekkeng. Kan begitu. Nah, jadi itu aman. Ya. Kalau aman itu ya. Kemudian seterusnya, iyaro sai sempajang berjamaah menurut Nabitta koe, inna iqamata sholatil jama'ati fil masjidi fardu kifayatin. Ya. Iyaro apa polengenna sempajang berjamaah iya ko masiji itu mancaji fardu kifayah, fardu kifayah. Ya, fardu kifayah. Aga se fardu kifayah? Makkeda ko engka masiji, de gaga mabberjamaah kelenna tasseddie wettu, sininna pakkampong ko sekitarna ro masiji madosa maneng. Tapi ko engkana mabberjamaah itu sudah lepas dari dosa berjamaah. Tapi de'pa naleppo pole segi dosa, de nassempajang. Ya, baru dosa berjamaah itu lepas. Nah, jadi itu sitongenna pabberjamaah itu alena passalamaki pakkampongnge pole segi dosa. Makanya itu kita harus selalu berterima kasih kepada orang-orang yang selalu ke masjid. Terutama ni imangnge. Siba pugasara, nasaba iyaro imangnge siba pugasara kasi aktif ritu papole sempajang berjamaah. Itu penyelamat sesungguhnya. Makanya saya biasa, ini selama maulid ini saya selalu sampaikan bahwa tahargai lalo imatta. Kan itu penyelamat. Alena passalamaki pole dosa mallebbangi, iyanaritu karena tidak berjamaah di masjid itu, madosa manengki di pakkampong. Tapi engki pu imang. Tuli passalamaki tungke wettu. Makanya kita harus berterima kasih kepada imam. Ya. Aja tosi tu nenennaki imanna. Apa biasa ke pakkampong e, de napaja nenennaki imanna. Engka carana, terlambat ceddi imangnge, wae de nagaga. Tona nasengi imang de kululu. Selle bawang. Kan begitu. Nah, sisenna bajannaro kasi acara masija-sija engka imangnge. Makkedasi pakkampong itu nanasengi imang. Depa tu sadia. Kan? Jadi, maraji memang tu ya. Makko tu ko imakki. Ya. Jadi, terlambat ki cedde, mannennai. Mariolo kingka, wah. Mannenna to anggota. Tapi de gaga ko batu-batu makkoro dah. Ya. Hah? Pada-pada. Iya. Iko batu-batu lamba imangnge sabbara. Masija engka mario. Ya. Nah, iko to batu-batu. Ko mario, mario engka imangnge, uli mario we kesalam ulang kali bu imam. Ya. Ya ko terlambat sabbara, selengkami kasi halangenna. Ya, terhalang mi kasi. Ya. Itu. Nappa sitongenna makanja tu ko ijempu imangnge. Ijempui, ya ko engka otota makanja, tajempu oto kanja. Iya, terhormati imatta. Ko engka otota misalnya Alphard, mangoto Alphard imangnge. Aja na motoro tassi tambahkan. Napa to pabbala tona runtu. De na gaga si. Kan rumah ibu imam, melo mappakawing. Betul-betul ipana. Igandeng ya. Ya. Jadi itu. Namu songkokna tali-tali tak na taruh. Hargai imam ya. Kan dia penyelamat. Apalagi itu imam ini kan pewaris Nabi, itu bayangan-bayangan Nabi itu imam. Sebab itu Nabitta imam. Ya, imam itu Nabitta. Jadi siapa yang menghargai imam, dia menghargai Rasulullah. Begitu. Ya. Nah, cuma iyaro ya selalu juga saya sampaikan, maka iyaro idi to simangnge harus disadari aleta. Maka saya ini adalah imam. Saya adalah bayangan Nabi. Apa biasa engka imam, samanna nallupai alena makkeda imam. Engka ko tau sipulung maddomeng. Engka tau? Kata koro, ku imam, iya, naseng tu, naseng ku imam. Ya. Jadi, mesti disadari. Jadi, itu imangnge de na sembarang dipogau. Ya, harus manini. Manini ki. Nah, sebab Nabi ki, Nabi itu manini. Ya. Sininna to malebbi ke hadir. Kemudian, iyaro narekko meloki mabbere jama, ada hal yang paling penting dulu kita harus perhatikan, iyanaritu imam. Ya. Tegae sitongeng-tongenna kaminang cocok mancaji imam sholat. Nah, itu yang perlu kita perhatikan. Ya. Makkedai Nabitta kue, "As-sifatul mustahabbatu lil imami." Naiya sipa isunnakengnge ritu okko ri sesena imangnge, engka dua tellu. Ya. Engka dua tellu iyaro harusnya ri imangnge nabolai iyaro sipae. Ya. Yang pertama adalah taqdimul afqahi wal aqra. Nah, ya, ko eloki tu mappitte imam, harusnya iyaro imangnge makanja fikhinna sibawa makanja bacana. Nah, iyaro makanja fikhinna, makanja hukum-hukumna, ya, kemudian makanja bacana. Nah, iyaro ifonro yolo. Ya, ko meloki mappitte imam, mesti makkoro yolo target. Iyaro yolo pedomanna, dasarna, makkeda magamu fikhinna. Semoga hukum-hukummi. Semoga lao-laona ritu jenne'e, tayammungnge, sempajangnge, ya, dan sebagainya. Kemudian narekko pada-pada siritu, makanja maneng bacana. Makanja maneng bacana, baca Quran we pada-pada. Pekko si? Makkedai Nabitta kue taqdimu bisinni. Ipitte siritu kegae macoa-coa umurunna. Jadi misalnya dua tau ipitte. Pada-pada je. Makanja maneng bacana. Samanna-manna ritu pole Timur Tengah. Ya, suarana maka kanja, makanja maneng. Jadi makanya kita ya pada-pada bacana, pada-pada kanja'na, paddissengenna misalna, makkeda pittei kegae macoa-coa umurunna. Iyaro jolo iporo yolo. Ya, macoa-coa umurunna. Nah, magi na macoa-coa umurunna, nasaba yakko macoa-coa umurunna imangnge, de na malomo mompo puji ale ku alena. Makanya tu toriolota, de siseng na melo pancaji makko kallolo riolo. Nasaba nakkitaurengngi megama poji alena tompo, apalagi ko nita yanu engka pole mabberjama munri. Wede, tellu lagu nala. Tellu. Magi sengke anggota munri. Ya, jadi itu riolota tu madiri ya. Nah, ya pokok macoani taunna, saya kira itu agak jauh dari situ. Ya, agak anna pe melo makko iya macoani. Ya. Nah, itu ya. Nah. Kemudian pada-pada si umuruna. Pada-pada umuruna, pada-pada matoa-toa. Matoa-toa umuruna. Aganna sipitte, makanya kita ko at-taqdimu bin nasabi wasyarafi. Nah, ipitte si kegai makanja keturunanna, abbatirenna. Nah, maga mua abbatirenna. Manessa moga ambo'na misalnya. Tuh. Manessa moga indo'na. Nah, itu kan itu lusurian. Ya. Ya. Nah, malah ko misalnya engka arung, nah, arung ni jolo, jolo. Tanda-tanda abbatirenna. Ya. Nah, kemudian seterusnya, pada-pada si malebbi onronna, abbatirenna pada-pada nasabna. Engka maneng keturunan arunna, misalnya. Makanja maneng ro assossorenna ko. Tega si aganna sipitte? Taqdimul adli wal aura. Konro yolo ritu adele malempue sibawa manini. Kega kaminang manini, kaminang wara. Pada-pada maneng je. Pada-pada malebbi, pada-pada umurunna, pada-pada bacana. Ipitte ko kega manini. Suwe, iyaro naseng seddiro, de nengka wita massulara ponco messu pole bolana. De to nengka wita de nassompo ko messu pole bolana, ya ampun naseng seddi, maderri no mattakro. Massulara ponco, ayi. Ane. Iyanaro maniniero, ya. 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 Nah, biasa ta iyaro seddi, naparekantung songkokna, ya, baru seddi, bah. Namulo mappasa massongkok to, ai, iyanaro nasipitte. Ya. Ya. Jadi itu manini. Manini, ya. Atau, iyaro nasipitte seddi, manenna ladde. Mette tenritanai, sambarang bicara, ya pun sedita wae mani. Artinya perlu pada mette, wah, itu di, ya, dari pitte. Manini, ya, manini, ya. Nah, kemudian yang seterusnya, nah, yang kepada-pada si manini, ya, pada-pada si manini, aganna sirita, iya ko engka koro, engka jabatanna, engka rekeng onro-onrona, engka pangka'na. Aisir, ya da, ya, so, engka pangka'na tau, dihormati, ya, engka pangka'na. Apalagi ko pemerintah misalnya di tempat itu, itu lebih lagi. Sebab memang itu pemerintah, sebenarnya itu pemerintah itu yang berhak sebenarnya menjadi imam, ya, dalam satu tempat. Misalnya Pak Camat di Kecamatan Mario Riawa. Kongki Pak Camat itu sebenarnya hari alena pemancaji imam, penyanyi. Dia nawedding rimang itu camat kongkai. Ya. Nah, musti alena. Ya. Kongki Pak Bupati, harus Pak Bupati dia mancaji imam. Dia nawedding rimang itu bupati. Kecuali narekko engka pappalalona. Nah, tabe Ustaz, idi jolo monro pa iya manu. Daripada manu bacaku misalnya. Itu bisa. Nah, jadi tellu tu de nawedding rimang ya, pemerintah. Yang kedua adalah punna bola. Misalnya kebetulan koki bolana tau mabela masiji e, kokiro bolana massempajang berjamaah. Yang paling berhak itu menjadi imam itu adalah tuan rumah. Tania tamue. Jadi tabe, engka tamutta sadiaki mancaji imam. Ya. Yang ketiga adalah imam rawatib. Nah, imam rawatib itu tidak boleh diimami, kongkai. Ya, kecuali ada izin bisa. Nah, makanya itu namu maccaki, Namui kala baca iyaro imangnge, imang rawatie, de'to naweddikki tapaidi luppa lai yolo, iyako de' gaga pappalalonna. Pakatutu pede ladde. Ya. De'pa isoro luppa. Katoje macca, engka ko bi peluri. Waya tapaluppa. Nasisoro na, padahal anggotana mi kobbi. Jadi engka makkoro je. Cuma itu siro di imangnge, ya, perlu ero giling-gilingki. Kamma tau macca munritta, persilakan-persilakan mui, ya. Nah, pada imatta, ya, selalu mempersilahkan. Nah, tapi kita kena jadi, nah, itu, ya. Itu ya. Kemudian seterusnya, yakko pada-pada mangessi iyaro, arita siritu batena mappake. Tega mapaci. Wah, apa iye naseng tuli mastrika iyaro, tuli strika iyaro pakeanna, jauh seddi ro makkapuru. Dena jampangi, selalu engka lebbunna. Ya. Ya. Ya, jadi saya juga selalu sampaikan ini, maka dia tu termasuk sebenarnya tugas ta idi pengurus masjid, passadiangan itu parfum iyaro imatta. Malah kalau bisa jamaah ta jolo ipassadia tu parfum. Ya, malah kalau bisa ini masjid kita tersuasana dengan bau yang harum, ya. Nah, magampang tu, wedding ellingeng anu, ellingeng dupa listrik. Ya, jadi ko melo ritu massempajang tauwe, patuoni ro. Jadi nampa kita, masya Allah, seolah-olah kita berada di Raudah. Ya. Dia tu nama suli, dia tu nama suli. Nah, saya pernah itu dapatkan masjid di Sorong, nappaki melo tau mawangi memang. Iya, mawangi masjid. Jadi, iyaro itu apa, mempengaruhi nanti itu kekhusyukan kita itu. Aja na pada sisa masjid tau, iko tuttama tissengi bawang imam. Iya, karpe'na masengi, ya. Ya, ottopena masengi, ya, sujadana masengi, ya. Apalagi WC-na, ya, memang. Jadi itu yang penting diperhatikan supaya iyaro nako mabberjamaah ki, insyaallah dena malomo iyaro nagangguki baunna tauwe. Apa itu bau lanro aleta, wedding tu mabbau. Ya. Nah, jadi ko mapparpuki nappa misalnya massempajang, ya, de napanrasai ro sideppe ta matu tauwe. Biasa kan maccurita makkeda wae cau kanasa. De ulle mannapasa. Nah, de naseng ulle mannapasa. Ya. Apa nasedena je na macukka, mafai. Jadi itu ya, antisipasi ya. Tabe mansani di pattole, pappeloe. Ya, kalau kita masiji e, tanja'na jolo, loki makkalimomo minimal okko kerangnge supaya tedding ero baunna. Tapi biasanya kita kompor ki mappelo namu bajutta mabboto, jadi iyaro pentingnya sebenarnya ko melo ki ritu lo masiji e, aja jolo tappelo. Ya, purapi. Ya. Tapi biasa ita iya pa naddempekeng iyaro, naddempereng iyaro puppu pelona, ko melo mittama ko pintu e. Jadi bae napannasai tau. Ya. Itu ya. Kemudian ya, ko pada-pada masi batena mappake. Tega sipitte. Ai pitte ritu kega makanja-kanja tappana. Kega magaretta. Ya. Iya. Jadi penting itu magaretta tau. Mui mang itu harus magaretta. Pada mata ya, magaretta. Ya. Nah. Iya. Apa bangga toki tu di jamaah e? Oke, tegi mata sekarang. Oh, magalu, gaga. Nah. Kemudian, yakko pada-pada si makanja maneng tappana. Pada maneng sarukang. Agana cerita, rita ritu bainena. Nah, rita bainena. Kega cantik bainena. Nah, jadi perlu tu cantik baine, imang, ya. Ya. Ya, jadi, ya terakhir lah. Cantik bainena. Artinya pada-pada mana pun mulai dulu. Nah, ini masalah pada-pada cantik bainena. Nah, aga sih. Ya. Jadi itu ya. Tapi jarang, jarang dari awal sampai terakhir itu sama semua, jarang. Ya, jarang. Magi na perlu cantik bainena tauwe, imangnge, itu tadi juga. Maka dia ko cantik bainena, de na malo mompo puji alena itu ko imang. Ya, magi na cantik sa baine. Jadi de na gaga ro gangguan karena atinna ro. Ya. Ya. Nah, sekarang sining tomalebbiki hadir, kita masuk ke syurut iqtida'i wa kaifiyatih, ya. Jadi syarat-syaratnya itu akkacuerengnge okko imangnge. Ya, sekarang kita masuk pembahasannya dan bagaimana caranya, ya. Yang pertama, taqaddumul imam. Nah, jadi ero onronna tettong imangnge mesti mariolo jolo, mariolo onronna ibanding onronna makmungnge. Ya. Nah, jadi ko mabberjamaki, de nawedding ri onroi marioloki posisitta makmungnge ibanding imangnge. Nah, kalau di Mekah beda ya. Kalau di Mekah itu, nasaba malingkar atau malebu tauwe, sebenarnya de na diolo imang itu ya. Okkomi ro, memang monro. Apa siolo? Ya kan, misalnya, oke, sekitar Ka'bah ya. Ya. Jadi imangnge makkongolo Ka'bah ya, ko siro suwali ro, makkongolo Ka'bah ya. Ya, jadi situ benar na diolo imang de. Cuma dia berada di depan imam, tapi de na diolo imang, imamna dari segi posisi. Ya. Jadi de na wedding iyaro imangnge monro ya diolo ko makmunna. Nah. Kegana ukuranna ro hadirin saudara, terutama narekko sipadduaki, iyatu assala marimunrini amputu'na makmungnge pole ri imangnge, itu sudah bagus. Namu iyaro ajena makmungnge malampe la yolo. Dena marigaga mallebbi ajena makmungnge la yolo. Nah, misalnya begini. Iyaro ajena imangnge 0,5 meter ini. Iyaro ajena makmungnge 1 meter. Tetep malliweng. Dena marigaga, yang penting marimunri amputu'na makmungnge pole ri amputu'na iyaro makmung imangnge. Aga seng di ko amputu? Amputu betul? Nah, ya. Tumit, ya. Jadi iyaro ya. Nah, iya ko sipadduaki ya. Iya ko tu ko maegaki ya, manessa makkeda mesti mariolo ro imangnge, sebatas kita sujud di belakangnya. Nah, itu. Tabe, iyako malaki jiji idi makmungnge, ko maegaki, iyaro to, iya to yala dasar untuk pallempu jijita, iyanatu amputue, tumitta. Aja na cappa'na ajeta yolo yala kura ko meloki mappallempu jiji. Tapi tumit bagian belakang. Jadi bangsana iye karpetta, okko maneng ero, okko maneng ero ampututta terakhir itaro. Pasti malempu jijitta. Ayammi narekko cappa ajeta yala ukura, meloki passilempu-lempu ero, pasti de namalempu nasaba magi, de napada-pada maneng ritu lampena ajena tauwe. Engka malampe-lampe ajena, engka maponco-ponco. Nah. Jadi ampututta yala dasar, ko malaki jiji. Pasti malempu itu matu jijitta ko makkoro bateta ye mala, ya. Jadi iyaro imangnge mariolo onroanna ibanding makmungnge. Ya, ya ko sipadduaki misalnya, sipaddua maki, makanya itu sirappokekki. Asal marimunri cedde, amputu'na makmungnge pole ri imangnge itu sudah bagus. Yako sipattungkeki, seddi imang, seddi makmum. Yako ko dua makmutta, tette'ni ro marimunriki sebatas weddingngi yonroi sujud matu munrina imangnge. Nah. Kemudian tabe saya ingatkan, iyaro posisinna imangnge sibawa makmungnge harus rata. Ye, de nawedding matanre iyaro posisinna imangnge banding makmungnge. Makanya itu biasa ko engka masiji, aja lalo tapatanre, aja tapatanre ko. Apa biasa tu engka mappalanta. Ya. Niatnya bagus, makkeda napakalebbi imangnge, padahal ndak boleh begitu. Harus sirata ya. Ada pernah itu yang sampaikan pada kita bahwa, "Mapa le naseng ko Madinah?" Oh, kuriaseng naseng ketu onrong-onrong. Saya bilang, "Itu bukan tempat imam itu. Onronna mi pabbangnge." Nah. Ko onronna imangnge ko tu Raudah, ko ro mihrabna Nabitta, ko ro monro marima tu. Ada pagar-pagarnya di situ. Ya, tali-tali warna merah. Ya. Ya. Iya tosi narekko pakkatobba harus matanre onroanna ibanding jamaah. Yang disunahkan itu sampai tiga tingkat itu addenna. Siaga tiga. Tellu moye. Tapi yang paling bagus itu mimbar untuk khatib itu naik dari depan. Ya, naik dari depan, bukan begini. Ya. Ako ye onrong ceramah biasa nih. Dulu itu, Pak, sininna tu masiji mariolo e, pole yolo maneng tu te menre, degaga pole benreng. Nanti belakang ada perubahan-perubahan. Kita nggak tahu kenapa bisa berubah. Ya. Terutama bitaro narekko langsung tauwe mellimi ko pabbalu jeparae. Nah, itu kadang modelnya rendah sekali, sipalo' mi pole lantai. Ya, sebenarnya itu essa sa, tapi tidak memenuhi syarat sesungguhnya. Nah, itu minimal tellu langga iyaro onronna, kemudian bagusnya itu dari depan, ya. Ya, sebenarnya masjid kita ini bagus dibuatkan mimbar yang tinggi. Makkaddiki menre, ya. Karena maloppo mo masjid ta. Ya. Iya. Magi na perlu iyaro pole yolo? Nasaba iyatu pakkatobbae harusnya rita maneng ye, appamula ajena lettu songko'na untuk dipastikan apakah bersih atau tidak, suci atau tidak. Kemudian iyatu pakkatobbae ko de naulle makkedde, de naulle tettong, bisa berkhutbah dalam keadaan duduk. Iya ko bangsana iya tudangi pakkatobbae, aga nakajajiang. Iyanatu makkeda tauwe ada suara, tidak ada gambar. Bahkan itu pakkatobbae wedding leu. Ko de siseng na gaga wedding seller makkatobba, de naulle tettongnge, de tu naulle tudangnge, wedding leu tu pakkatobbae. Nah, ko bangsana iye mimbar ta leu pakkatobbata, aga melo rita. Jadi itu penting ya. Saya juga selalu sampaikan di mana-mana ini karena saya kira ini penting untuk kita pahami secara bersama. Ya. Untuk namo ye mimbarta matanre mua nasaba ilala kuro menreki, menreki ya, matanre. Ya. Itu ya. Ya, engka makkeda anu je naseng ko mimbar makku sase, naseng pengurus masiji maccurita. Wedding naseng mancaji pallawa-lawai okko uttuna paccarama barue. Supaya naseng dena rite tenre-tenre uttuna makkatobba. Ka, iyanatu nassabari iyatu katobbae jangan dijadikan sebagai ajang senna latihan untuk berceramah, jangan. Iya pa tu makkatobba ko macam itu ni, ya. Artinya, manu metoni macceramah pidato. Nah, pagi makkatobba, nasaba makkatobba itu ada aturannya. Tidak sembarangan. Ya. Nah, itu ya. Jadi, itu posisi imam, ya. Nah, jadi sisa, yakko posisi khatib harus lebih tinggi, yakko posisi imam silempuki minimal, ya. Tapi bisa makmum lebih tinggi posisinya dibanding imam. Makanya itu misalnya lantai dua, ada lantai tiga, gitu. Ya. Jadi itu ya. Apa, lantai tiga ini, lantai dua. Ya, lantai tiga itu di atas. Ya. Iya. Ya. Ya. Kemudian, iyako sipaddua maki imangnge, posisinna ro makmungnge okkoki sebelah kananna imangnge monro. Ya, iyako sipaddua maki, seddi imam, seddi makmum. Okkoki sebelah kananna imangnge monro. Ya, iyako uraniki. Iyako ko makkunrai sillempu'na munrinna, sillempu'na ro imangnge. Ko makkunrai, misalnya seddi imam, seddi makkunrai makmunna, sillempu'mi munri. Sillempu munri. Iyako urane samping kananna nonroi. Nah, jadi weddikki tu sirappokeng makkoye, iyaro bawang mari munri cedde ampututta idi makmungnge banding imatta. Itu kalau misalnya satu-satu, satu-satu, satu imam, satu makmum, ya. Nah, kemudian seterusnya terkait ini tadi posisi makmum, yakko puli misalnya jijie, nah kebetulan iyaro idi alaleta mani. Wah, pekkoni. Nah, jadi sebaiknya itu yakko yulle mupa tamai koro, tamaki koro elle'na iyaro di sela-selanya itu saf. Tapi ko marejjing rita nasaba makanjani rape'na jijie, kita ke sana, di ujung sana. Nappai kode iyaro tauwe ceddi untuk soro meoki sibawa sideppe. Jadi tabe jamaah yang berada di bagian sana, aja moto tassele narekko engka tau gesaki cedde. Biasa tu nanuki aku, nakodeki supaya soroki meo sibawa. Nah, sebab dena na meloki tama kuro elle'na ro paddua jamae, dena cocok nasaba makanjani rape'na. Nah, laleta mani. Nah, jadi itu caranya kita kode itu, berjamaah koro bagian kanan supaya dingin sorok mioki sibawa. Nah, cuma ini menjadi persoalan, kode mana pun guru iyaro tau melai kode, tau paggiling, wadena. Karena saya pernah lihat itu, Bapak Ibu, di Sidrap itu, engka ro pabberjama, engka tau massempajang mabberjama, leppang iya ke masjid. Kita perhatikan. Massempajang ero bukan ero seddi ero, tappa engka sitama seddi. Iya tempona melo makkeccinro, makkacegor, nakode. Nakode kuanna, woi giling mana. Terpaksa batal sempajanna. Jadi itu penting juga ya. Nah. Sudah masuk waktu? Jam berapa? Berapa menit? Lagi 2 menit, ya. Baik. Ya. Kemudian yang kedua, syaratna ritu narekko meloki maccinro, al-ilmu bintiqalati imami. Risseppa iyaro makkeda, oh, roko imangnge, itidal imangnge, tudang imangnge, harusnya begitu. Makanya itu ko engka biasa masiji lantai dua, kemudian degaga kue manu, tattutu pul, itu berbahaya itu. Ya. Wedding mo narekko pake layar yase. Nah, tapi sisenna mate lampu. Apalagi apa koe. Wettunna mate lampu ya. Nah, jadi ko mabbangki masiji, makanya itu aja tapa anu lah, artinya tapapuli iyaro lantai dua, de' sisa gaga rita yawa. Nah, kalau begini bagus, karena kita bisa lihat jamaah di bawah. Ya. Jadi riseppa. Ya, riseppa iyaro, makkeda, oh, roko imangnge, tokko imangnge, suju imangnge. Itu harus ditahu itu. Ya. Nah, bisa melalui suara, bisa juga melalui jamaah yang ada di, yang dia bisa lihat jamaah itu. Oh, ini te, oh, roko ni, roko toni imangnge. Ya, ini te jamaah. Ya, misalnya di lantai dua, ya, nitai, de' nitai langsung imang misalna, tapi nitai makmungnge. Oh, kedo makmungnge, kedo toni. Terus ya. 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 Ya, saya kira itu dulu untuk bagaimana kita ini kalau kita mau berjamaah, ya. Siapa tahu ada masalah? Iya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung saja, Bang, masalah salat berjamaah. Ya. Kan kita malam ini membahas tentang keutamaan salat berjamaah. Nah, di sisi lain, terkadang kita, saudara-saudara kita yang lain sudah mematangkan belajar untuk khusyuk. Nah, ketika dia salat berjamaah, maka dia sulit untuk khusyuk. Karena kadang dia latihan khusyuknya itu menutup mata ketika salat. Dan juga kadang bacaannya lebih lama daripada imam yang diikuti ketika berjamaah. Bagaimana solusinya ini? Ya, khusyuk itu kan salah satu bentuk khusyuk orang ketika dia sadar bahwa dia sholat. Itu khusyuk juga itu. Ko rissenni aleta makkeda massempajakki, nah, termasuk itu khusyuk. Apa biasa engka tau nallupai alena makkeda massempajang itu. Sehingga seolah-olah dia berada di pasar. Ya, engki ko sikolae, seddi ro ya. Nah, itu. Yang kedua, ritella khusyuk, dia memahami gerakan-gerakannya dan bacaan-bacaannya. Termasuk juga khusyuk itu. Ya. Nah, kemudian tabe, khusyuk itu, ya, ko makkeda meloki full, saya kira itu memang harus butuh proses yang cukup lama. Ya. Nah, iyami ro bawang idi asal lessei paringerratta, palisu sitimu lo sesena Puang Allah Ta'ala, ya. Ya. Nah, jadi misalnya ko mabberjamai, itu kelebihanna ko mabberjamaki, ya ko engka kekuranganna bateta massempajang, itu bisa tertutupi dengan sholat berjamaah itu. Sebab ko engka ko tu pabberjama makanja sempajanna, insya Allah kita juga itu ikut itu. Dibanding misalnya massempajang tungkeki, kita tidak tahu bagaimana kualitasnya sempajatta. Nah, jadi itu hebatnya ko mabberjamaah ya. Jadi lebih bagus itu sholat berjamaah ya. Nah, sebab tentu kita semua ini, ko makkeda betul-betul ya full paringerratta, saya kira mungkin ya tidak ada lah, belum ada di tempat kita ini. Nah, tapi karena berjamaah ki, itu bisa menjadi sebab sehingga iya sempajatta sininna tempat berjamaah sukku mana sempajanna. Ya, meskipun ada ingatan-ingatan kita ke hal yang lain selain daripada Puang Allah Ta'ala, tapi barakka'na sehingga berjamaah itu bisa, ya, tertutupi itu, Pak. Gangkanna mancaji sempajatta sukku mana, ya. Saba' iyatu ko to mabberjama, de' napaja iparessa maneng taceddi-ceddi tu sempajanna tau. Iya ko 100 ki mabberjama, iparessa maneng ero kega kaminang makanja sempajanna. Ko engkani lolongeng, mancajini iyaro sininna laingnge, ipasukku maneng tu appalanna iye. Gara-gara iyaro engkana ceddi koro makanja sempajanna. Itu hebatnya kalau kita berjamaah. Ya. Iya, apalagi narekko makanja bacani imangnge, itu menjamin kita semua itu. Najamin kita idi makmungnge. Iya, itu hebatnya kalau bagus imam. Ya, makanja baca Fatihana, makanja pangumpu'na dan sebagainya, ya. Nah, dibanding misalnya madodo-dodo bacata, Nah, iya ko madodo-dodo bacata, ko meloki pakanjaki, patanre angke'na bacata, loki mabbere jama. Iya ko mabbere jama ni makanja ritu imatta, tette'ni matanre kualitasna tu baca Fatihata, maka matanre kualitasna pampu iya, nasaba imatta bacana ki iya. Ya, saya kira itu lebih masih kita utamakan berjamaah dibanding bagi orang yang mencoba melatih diri untuk lebih khusyuk kalau sholat sendiri, ya. Masih lebih besar pahala yang kita dapat pada saat kita berjamaah. Ya, saya kira itu karena sudah masuk waktu sholat Isya. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin, kita simak sidang jamaah maghrib dan Isya. Insyaallah sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikianlah kajian kita pada malam ini, yakni keutamaan salat berjamaah. Dan memang salat berjamaah adalah salat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, orang bijak pernah berkata, "Kalaulah hari ini kita masih bisa sholat di belakang imam, maka sholatlah. Dan suatu waktu, besok atau lusa, kita berada di hadapan imam untuk disolatkan." Oleh karena itu, pada kesempatan ini, atas nama jemaah Masjid Riyadhus Shalihin, tak lupa mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Al Ustaz. Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.